Dai ni na kabu gara shiga gaw, Yawhan a laika daw kaba 13, daw kaji 21 kaw nna 33 hte 36 kaw nna 38 hta na rai nga ai. Chyum mungga kadun nkau mi hpe shawng hti na nngai. Yesu gaw shing nga tsun ngut jang, shi a myit hta yawn la ai hte, ngai nanhte hpe kaja wa teng teng tsun nngai gaw, nanhte hta na marai langai mi ngai hpe ap kau na myit dai, ngu nna sakse hkam nga ai. Dai rai nna, sape ni gaw kadai hpe sha-ang nna tsun ai mung n chye mu ai majaw, myit ung ang ai hte shada da mada hkat nga ma ai. Shaloi Yesu tsawra ai sape langai mi gaw, sha ku makau e Yesu a lahpyen hta hkrawn taw nga ai rai nna, Simun Petru gaw shi kadai hpe sha-ang nna tsun ai hpe anhte hpe tsun dan mi, ngu nna dai sape hpe dingsi tsun wu ai. Shaloi dai sape gaw Yesu a lahpyen de kayin shamyet nna, "Madu e, kadai mahtang rai ta?" ngu nna san wu ai. Dai re ai majaw Yesu gaw, "Ngai muk n-gup mi tsing nna jaw ai wa rai na re ai," nga nhtawm, dai muk n-gup mi tsing la nna, Simun Iskariot a kasha Yuda hpe jaw wu ai. Dai wa dai muk n-gup mi la sha ngut jang, Satan gaw shi hta shang nu ai. Dai re ai majaw, Yesu gaw, "Nang galaw ra ai amu lau lau galaw u," ngu nna shi hpe tsun wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni gaw chyoi pra ai laban bat lahkawng ya shani rai nga ai. Anhte a prat hta Madu Yesu a sape tai nga ai rai timung, Yesu Hkristu hpe shayawn kau ai, shi a mying ningsang hpe jahpoi asawng galaw ai mara gade wa law htam taw nga sai kun? Myit sumru yu nna, shawng nnan mara tawngban ga, ngu nna saw shaga mayu ga ai. Dai ni na kabu gara shiga hta Yesu Hkristu a kasa ni hta na marai langai mi shi hpe hpyen ni a lata de ap kau na lam hpe Yesu gaw tau chye wu ai majaw, grai myit yawn ai hte, "Nanhte hta na marai langai mi ngai hpe ap kau na rai nga myit dai," nga nna tsun wu ai. Yesu Hkristu tsun ai ga hpe kasa ni kadai mung hkrak n chye na wu ai. Shanhte shada da dingsi yu hkat let, kadai wa rai nga na hpe myit ung ang nga ma ai. Rai tim, ndai lam ni gaw kaja wa byin lai wa sai re. Yuda Iskariot gaw Satan a agung alau kaba hkrum nna, Yesu hpe hpyen wa a lata de ap ya kau sai rai nga ai. Dai ni na anhte a prat hta mung, Satan a agung alau hta hkrat sum ai lam kaba grai law la nga sa na re. Nat Satan hpe dang manga kau lu yang she, anhte gaw tengman kangka ai Yesu Hkristu a sape ni byin tai lu na re. Dai ni na aten hta sadi maja ra nga ai anhte a hpyen ni gaw, nambat langai ngu na hta, nat Satan nan rai nga ai. Nat Satan gaw anhte hpe gunglau ai, Karai Kasang hpe galoi ma ninghkap ai, n kaja ai amu hta anhte hpe pyaw len hkawm shangun nga ga ai. Nat Satan a amu hte shi a masu hkalem ai lam ni hpe anhte kau da lu na ra ahkyak nga ga ai. Nambat lahkawng ngu na hpyen gaw, ndai mungkan ga na mabyin ni rai nga ai. Dai ni na ten hta mungkan masha law law wa, Karai shaje hpe nawku let, Karai Kasang hpe shanhte a shingjawng masha langai zawn myit la nna hkawm sa nga ma ai. Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai lam n nga ai sha, n teng n man ai lam ni hpe hkaw tsun sharin shaga nga ma ai. Ndai lam ni a majaw, masha law law wa lam dam taw nga ga ai re. Masum ngu na anhte a hpyen kaba gaw, anhte a shinggyim hkum sai shan a gawng kya ai lam rai nga ai. Anhte gaw lusha n sadi ai, lagawn lamawn ai, n se n sa myit, n ju n dawng myit law ai, shatan n hkan myit ni a majaw, Karai Kasang a hkrang nsam hte bung nga ai anhte a hkumhkrang myit masin hpe jahten shaza kau nga ga ai. Ndai lam ni a majaw, anhte gaw law law lang jam jau jam hkau hkrum sha nga ga ai re. Dai re ai majaw, ndai chyoi pra ai laban bat hta, Satan a agung alau hta anhte n hkrat sum u ga, tinang a ra rawng gawng kya ai lam ni hpe yin la let, shading sharai la nga ga. Yesu Hkristu a sape kaja tai wa lu hkra, shakut shaja sa wa ga, ngu nna ga saw mayu ga ai. Yawng hpe Karai Wa shaman ya nga u ga. Amen.